ætlum að kíkja vestur í bæ á Vesturgötuna þar sem býr Guðmunda Elíasdóttir söngkona. Það er verið að endurútgefa bókina hennar og Ingólfs Margeirssonar sem kom út fyrir einum 30 árum. Guðmunda, það er að koma út núna endurútgáfa á þessari frægubók, Lífsjátningu, sem að Ingólfur Margeirsson skráði á sínum tíma, og það er nú orðin í heil 30 ár síðan bókin kom út upprunulega. Þetta var geysileg metsölubók á sínum tíma. Já, þetta var gekk ljómandi vel að selja hana. Fólk var ánægt. Og ég var ánægt og Ingólfur var ánægður. Þetta var fínt. Gekk vel. En það var ekki táralaust að skrifa hana. Nei. Hvernig var það? Að fara svona alveg innst inn í sjálfum sig, sko. Það er ekki létt. Nei. En það hefnaðist. Já. Og hann Ingólfur hefur haft lag á því að fara með þér. Hann fór vel með mig. Já. Það var stundust táraflóð, sko, en það allt líður hjá. Já, það hafa brostið fram tár stundum þegar þið voru að hinsa. Já, bara fengið mig, þessi indælu maður. Hvaða saga er það sem er sögð í bókinni? Sagan er unga stúlku, sem fer til Kaupmannahafnar og fer að læra að syngja. Mm. Hún fór ekki til þess að læra að syngja, hún fór bara til að fara til útlanda. Og ég kunni alltaf skóla dönsku. Og ég hugsaði með mér, ég fer bara með systir minn, hún var að fara til Kaupmannahafnar og mikið eldri ég. Og svo ílengdist ég þar og fór að læra að syngja. Og varst söngkona? Varð söngkona. Og kann eiginlega lítið annað. Já, en þetta er náttúrulega líka storma sama ævi í fjölskyldulífi, í hjónaböndum. Það fer ekki alltaf vel saman. Nei. Því maður er mikið út á nótt, eða kvöldin og látt fram á nótt kannski. Já. Við tökur og annað. En þetta, enda með skilnaði. Seinni í bókinu segir þú svo frá sambandiðinu við Sverri Kristjánsson sem var ógleymanlegur öllum sem þekktu. Já, það voru því miður svo fá ár. Fimm ár. En svona er þetta líf. Já. Við eigum það eiginlega ekki. Þeir eru ekkert fundist neitt óþægild að lesa sjálfa því þegar þetta kom út eða slíkt? Ég las hann ekki strax. Nei. Ingólfur hann las hana inn á spólu. Já. Kassettu. Já. Og svo hlustaði ég á Ingólfur lesa. Þú fannst að það eiginlega er þannig? Já. Ég veit það eiginlega ekki, ég get ekki skýst á hverju. Nei. Hvernig minnistu Ingólfs sem að var svona litríkur karakter frekar? Við vorum miklu vinir. Og hann hafði svona lag á mér. Gat svona, ef þú ert að tala hvernig okkur gekk með bókina, þá eiginlega fekk hann mig til að segja allt. Já. Allt. Já. Hefur þú lesið bókina nýlega? Nei. Það hef ég ekki. Nei. En ég er svona að skoða myndirnar og ég mun lesa hana. Já. En ekki alveg strax. En langar þið ekki að rifja þetta allt upp? Ég man held ég flest af því. Já. En nú eru bæði gleði og sorgi þarna í svona, svona það vegast á í bókinni. Skiljanlega, þannig er tilveran. Já, en hvernig finnst þér að vera svona reiknast út þegar þau eru út orðin þetta fullorðin? Ég bara, er bara eiginlega greið fyrir hvortækju. Já. Ég veit ekkert hvað ég er gömul. Nei.
Ég veit ártalið. Já. En ég veit ekki hvað ég gömul. Ég finn ekki fyrir því að ég sé gömul. Nei. Ertu ekki að spekula í því? Nei. Ha. Nei. Nei. Alls. Mér sýnst þú vera bara nokkuð ern. Já, það víst. Já. Eins og ég segi, þetta er lífsjátning þín. En þú voru alltaf langa ævi síðan þú settir það lífsjátninguna. Já, já. Ég geti skrifað aðra bók. Já. Frá þarna þegar þessi endar og svo. Ég skrifa alltaf dagbækur. Já, hefur haldið dagbækur? Já, en þetta er mikið þessir dagbókum. Já, já. Og gerir enn? Já. Hverjum degi? Nei, ekki hverjum degi, en ég tek alltaf nótis hérna. Já. Svo svona, þegar, svo í vikunni þegar það ekkert að gera. Já. Og ég svona hef gefið mér tíma. Já. Þá skrifa ég, skrifa. Já, ég. Og hvað ertu þá að segja frá í dagbókunum? Deginum. Já, já. Hvernig hann gekk, hvernig hann leið, já. Hvernig mér leið, hver kom í heimsókn og hver kom ekki. Já. Og nú bara fyrt ég fór. Ef ég fór eitthvað. Já. Hvað ég hafi séð og heyrt í leikhúsunum og tónleikum og svona. Já. Það alltaf eitthvað að ske. Þú ert hérna innan fulla veggja af ljósmyndum. Já, ég vil hafa fólki hjá mér. Er þetta börnin þín og fólki þín? Allt börnin mín og aðeins lifandi og dáið. Já. Þetta er veggur sem er dáin. Já. Það sem er lefnum það dáið. Og þetta er ennþá allt lifandi. Já. Og tónlistin varð svo þitt. Þitt ævistarf? Já, þitt ævistarf og verður til æviloka. Já, já. Hefurðu mikið yndi af tónlist? Já, ég hjálpaði maður. Ég var 700 óperur á til að hafa skerminum, sko, bara spila. Já. Og þú horfir á og hlustar óperur? Og ég þegar mig langt til að heyra yfir ákveðan óperu þá bara fer ég inn og tek hann og setja hann í. Já, já. Vídóið. Tónlistin er náttúrulega göfugust og æðslistana. Já, hún er göfug. Og fegur. Já. Og það er ábyggilega... Já, það er náttúrulega... Í list held ég sé afskaplega erfitt þegar maður þarf að hætta. Það er bara eins og maður missi part af tilverunni. Já. Hvorki meira enn ég minna. En þá var það bara að spila og fara í leikhúsið og fara og koncerta. Já. Það er bara að kenna að gera. Já.